in a safe place. Stay calm and do not panic. Follow instructions given by television or radio. الرجاء الانتباه. لقد أطلق الدفاع المدني صافرة إنذار وقوع الخطر في الرياض. عليك اتباع ما يلي: ابقى في مكان آمن، التزم الهدوء، واصل مشاهدة التلفزيون وسماع الإذاعة. Warning: the Civil Defense Department has just sounded the occurrence of danger siren in the Riyadh area. Please follow these steps. Stay in a safe place. Stay calm and do not panic. Follow instructions given by television or radio.